Азкараш деш маьл цхьаннен дӀалуш бац, азкараш деш болу маьл стаго шена боккхуш бу хӀоранна, ша диннарг ду. Цхьаболчара аьлла иза, иштта цхьа хӀума дан а дина, дика Ӏамал йина, и маьл дӀакхайкха, и маьл кхечун дӀало аьлла, доӀа дан мегар ду аьлла. Делахь вайна ма-хаъара, иза пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, я сахьабаша иза лелийна дац. ТӀаккха шайн бусулба вешина и дӀаваьллачул тӀаьхьа дуьнен чохь волуша уггар цунна дика дан, цунна пайдехь дерг дан сутара хилларш уьш бу. Царна юккъахьа иза лелла дац. Къуръан доьшуш я цхьа азкараш доьшуш, шаьш деш долу хӀуманна маьл хьенех хинна оцунна дӀало шаьш бохуш долу хӀума. Цундела хӀоранна ша диннарг, ша дешшарг, ша Ӏамадинарг, ша йина йолу Ӏамал иза карор ю.